Bia kɛ mal, banɛ ŋi̱i̱c kɛ do̱p rieni kiɛ phrase kɛ thok English kiɛ do̱p rieni kɛ thok Naath. Bi rɔɔdu pal piny kɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛ banɛ wee thi̱n ɛnɛ. Kɛn kɔn wee ŋi̱i̱c kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛn wee jɛn deri channel deri jɛ support. Deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany. Kɛ ɣöö mi cɛ tek kɛ ŋi̱i̱c mi cɛ bi rɛc gua̱a̱th mɛ dee cua mal a cupɛ kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn riet ti banɛ kɛ ŋa̱c kɛ thok English kɛnɛ thok Naath. Banɛ jɛ cu tok. Go̱o̱r ni ɣöö bia guɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱th mɛ mi ca wee nɛnɛ, I am buying. I am buying. I am buying. Mi luni ɣöö di? Ɛn kɔakä jɛ. I am buying. Ɛn kɔakä jɛ kiɛ ɛn kokä, I am buying. Di lar gua̱a̱th mɛ nɛnɛ, ɛn kokä. Di lar nɔnɔ. Ɛn kokä kiɛ ɛn kɔakä jɛ. But mi ci lar ɛn kɔakä jɛ di lar I am buying it. Ala jɛ mɔ tëëkɛ luɔt dɔ̱diɛn, I'm buying it. But gua̱a̱th mɛ lat kɔn nɔ di, ɛn kokä. I am buying. Ɛn kokä. Gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ we are buying. Ɛnɛn mi lut ɔ di kɔn kɔk nɛy yɛ. We are buying. Gua̱a̱th mɛ deri nyɔk lar ɔ di, kɔn kok nɛy. Jɛn kɛl, kɔn kok nɛy. We are buying, kɔn kɔk nɛy yɛ. You know, gua̱a̱th di lar ɔ di kɔn kok nɛy. We are buying, but mi ca we are buying it, duundɛ kɔn kɔk nɛy yɛ. Kɛ ɣöö ti nɛy ti thi̱n la language la jɛ wi̱i̱ a gɛɛrä. Derɛ it, derɛ jɛ go̱r gua̱a̱th ɛmɛ kä we are buying. Correct one, dee kɔn naŋ nɛnɛ, kɔk, kɔn gua̱a̱th, sorry, kɔn kok nɛy. We are buying. Yeah, di lar nɔn, we are buying. You are buying, ɛnɔnɔ. You are buying, duundɛ di, ji̱n kɔki jɛ. You are buying. Tha̱a̱ŋ guäth mi correct jɛ nɛnɛ. Ji̱n kɔki. You are buying. Ji̱n kɔki. Di lar nɔnɔ. Then ɔ di lar nɔ ji̱n kɔki jɛ. Ɛ la jɛ mɔ ruacɛ kɛ it. Ci kɔn in liŋ nin. Mi ca wee you are buying it. Ɛ ji̱n ɔ ji̱n kɔki jɛ. Mi ca wee you are buying a check, ji̱n kɔki. Lɔ go̱o̱rɛ kɔk duɔl ji̱n kɔki cual di, cualɛ you are buying kɛ thok Naath. Ji̱n kɔki, you are buying. Gua̱a̱th ɛmɛ mi bi kɔn gua̱a̱th ɛmɛni, dee kɔn ti̱ti̱ dee kɔn nɛn gua̱a̱th ɛmɛ canɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ. Okay. Mi ca wä nɛnɛ, you are buying, ji̱n kɔki jɛ, cɛ lar yɛn wen, mɛn daan, mɛn dee lar kui̱dɛ. Kuan ben gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ca wee, she is buying. She is buying, jɛn kɔkɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ she ruacɛ kɛ ŋu, ruacɛ kɛ kui̱ nyal. Go̱o̱rɛ jɛn ɔ bi jaa tim inɛ mɛnɛ. Mi ca wee jɛn kɔkɛ jɛ, she is buying it. Duundɛ dee kɔ lar ɔ di, jɛn kɔkɛ. Dee kɔ lar ɔ nyal kɔkɛ. Alo, she is buying, nyal kɔkɛ, kiɛ jɛn kɔkɛ. She ruacɛ kɛ jɛn ni ciaŋ, kä kɔn wɛrɛ. Kä kɔn ci kɔn a, ram mi daan ruac ci kɔn a lar ɛ wee jɛn kɔkɛ. Nyam mi kɔkɛ, dee kɔ lar kiɛ nyal kɔkɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok English, mi ca lɛl i̱ she, she ruacɛ kɛ kui̱ nyal, ruacɛ kɛ kui̱ nyal. So kui̱c ɛmɔ, nyal kɔkɛ jɛn ɛ correct, jɛn kɔkɛ ɛ correct. She is buying, ca dee lar ɔ jɛn kɔkɛ jɛ. Duundɛ dee lar tha̱a̱ŋ guäth jɛn kɔkɛ jɛ. She is buying it, she is buying. Kɔkɛ, jɛn kɔkɛ. Okay, wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ. You are buying. You are buying. Tëëkɛ rɛw ti thi̱n mi daan canɛ jɛn ɛn you ruacɛ kɛ ji̱n. Ɛn you mɛ mi ruac kɔn kui̱dɛ mɛn ruacɛ kɛ mi cɔal i̱ plural. Ruacɛ kɛ kui̱ ti ŋuani. You are buying lur ni ɣöö yɛn kɔk yɛnɛ. Duundɛ ɣöö correct jɛn ɛn. Yɛn kok yɛn. Yɛn kok yɛn. Yɛn kok yɛn. Yɛn kɔk yɛnɛ, ɛ ɣöö you are buying it. So cɛ lar yɛn wä nɛn kɛ ta̱a̱ da̱a̱n dee kɔn naŋ kä jɛ. Yɛn kok yɛn. Yɛn kok yɛn, di lar ɣöö you are buying. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö you lɛrɛ kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Di lar ɛn ɣöö you are buying mi luni ɣöö ji̱n koki, kiɛ you are buying mi luni ɣöö yɛn kok yɛn. Deri naŋ nɔnɔ, wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ. He is buying. He is buying mi lotdɛ jɛn. Jɛn kɔkɛ jɛ. Nɛmɛ ce̱tkɛ is buying it. So dee kɔn naŋ ɔ di. Jɛn kɔkɛ. Ca la jɛn kɔkɛ, he is buying. Kiɛ dee lar ɔ di. Dhɔl kiɛ wut kokɛ. Di lar nɔnɔ. I̱ ruacɛ kɛ kui̱ wutdä kiɛ kɛ kui̱ tuudä. Ɛnɔnɔ ci ri mi can niŋ ni̱n gua̱th mɛ kä she, she ruacɛ kɛ kui̱ ŋkä, ruacɛ kɛ kui̱ nyal. Okay, duundɛ kɛn diaal use kɛ jɛn kɔn use kɔn jɛn ɛlɔ̱ŋ. Jɛn kokɛ. Duundɛ correct dɛ, dhɔl kiɛ wut kokɛ. Jɛn kokɛ gɔaa bi ŋa̱c kɛn ti̱ti̱ni. He is buying lunɔ di, jɛn kokɛ kiɛ dhɔl kiɛ wut kokɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Can min gua̱th mɛ. They are buying. They are buying. Ti dee kɛ nɛy ti ŋuan. Kɛn kɔk kɛnɛ. Duundɛ correct jɛnɛ. Mi ci kɔn naŋ. Kɛn kokɛ. Kɛn kokɛ. Kɛn kɔk kɛnɛ. They are buying it. Kɛn kɔk kɛnɛ. La mi ci lɛ they are buying it. Lunɔ kɛn kɔk kɛnɛ. Duundɛ correct dee kɔn naŋ di. Dee kɔn naŋ ni nɛnɛ. Kɛn kokɛ. Kɛn kokɛ. Mi pay kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn la jɛ cɔal kɛ continuous tense. Present continuous tense ɛ mi ruac kɛ mi ŋot kɛ mi lɛɛt ɛ rɔɔdɛ lo̱o̱ kɛn ɛ ni thuɔ̱k ci do̱o̱ kɛn kokɛ, jɛn kokɛ, nyam mɔ kokɛ, dhɔl mɔ kokɛ, kiɛ wut mɔ kokɛ, duɔ̱ɔ̱p dan dee ri naŋ kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n dee kɔn nyuak kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r nɔ ji̱n bi Nuer Language School Channel bi jɛ support, community ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛc bɛ cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th, ɛn banɛ jɛ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn, bia tɛm mal.